Hi guys, nirangna jotana lamsogo haino hai bayap song hingga jini ang Krishna melao phaijak bayap song hingke tamorok painai narongnai tongdi hingke bayap song omo hingke malarok mathiarok ke tam painai tamo paya malarok naithok hingke manirok bo painai bo paya wakhongrok wasuk naithok bayap song norok bo naithokjak bai naitongdi hingke norok soyawi naitongdi hingke bayap song wakhomrok naithok bo painai bo paya hayung tongkha hingke norok soyawi naitongdi oro hingke khumrok bo naithok omo hingke mathiarok mang athaino jotoni omo mathiarok mang kupulom khai hingke bayap song ang mutui hai bwrui bo sarongna onek naithokjago putul bo sarongna hingka kai hingke bayap song ang omono bwswk naithokjak suka hingke omono bo naithokjak suka 100 hinui sao borok hingke omo khe 30 chikon hingke 30 hinui sao borok bayap song ang omono naithokjak suka tini tlangnai 2ta tlang swnai hingke naithokjak suka ang mutui bwrui bo sarongno hingke bayap song ang o bwrui bo sarongno tlangnai ang aigi cheraifru bo mutui bwrui bo sarongno hingke tlango mane paio mela thangkhaino masma paya hingke aram nangjakya naithokjak sugo ang bo putul sarongno hingke tabuk 2ta tlang swnai oro hingke wakhomrok mangno wakhom bo painani khai tongmo chungo naithok no haibani belai hilik hingke kanmai ango mo hingkai photo rok mang ekdom dugan kwbangma berai ya omo khe sok kaisa tattoo o mo tattoo je bwshago thapna muchungma thepai mo hingke yastam rok mang oro hingke bo painai bo paya hayung bo yastam rok bo mane naithok tongo haifano nungmang mane belai kwbangma hingke bo painai bo paya saimaya hayung thang hingke bayap song naitongo tungphalamani ekdom borok bo kwbang hingke ba ekdom umai suka tungphla suka hingke abono kaisa paitlang snai naikha ba paitlang snai hinui uansugui tongkha ta naitongo hingke jirabi paitlang snai bayap song omo hingke tamo kwkham hai jirabi kwkham da hingjaka tamo hingjaka omo paitlang snai hingke nogo thangchirnai tabuk hingke salaimani ekdom